Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mihriban. Temaşevan û guhdarên Bûyer FM, silafê Xwedê li we bin, ev dem û hemê demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm, rojane ez bi we re me gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Rojane em mijarekî bi we re minaqeşe dikin, gengeşe. Hûn jî li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Bûyer FM, Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazî tevlî me bibe sernamra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re sernamra 093 82 80 81 4. Ê ku ji dervî welat li me temaşe dikin ji der li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyoyê Bûyer hûn karin pirsa xwe diriya komentekê re telîqê ji me re bişênin û inşallah em ê bersiva we bidin. Ana beriya em derbasî mijarê bibin navbera Kurd ez li we divegerim. Temaşevan û guhdarên Bûyer FM, Xwedê Teala rojiya we qebûl ke inşallah, hûn tev de bi xêr hatin. Xeleka me îro ji silsîla adaba ser adabê çek û cila. Lîbas, edeb û adab û lîbas. Taban ma'al esef yanî mefhûmê lîbas belkî geleka ji me xelet fêm kiriye yanî. El lîbas bil esil ma'na lîbas di ziman de dibêje el lîbas ma yesturul cism. El lîbas dibêje yuqalu lebise thewbe ey dibêje bi ma'na istetara bihi. Yanî xwe pê stirand bi lîbas. Xwedê Teala di Quranê de di vê manê gotiye Hunne lîbasun lekum we entum lîbasun lehun. Yanî wilo teşbîheke wilo belîg raî di Quranê de yanî ino pîrek stara zilamê xwe ye zilam jî stara pîreka xwe ye. Fe hunne lîbasun lekum we entum lîbasun lehun mana lîbas bi mana ekter şî tê bi mana sitir tê bi mana yanî xîta ستر. ولكن مع الأسف أنه قالك هنا معنى اللبس يعني نبي معني استاندنا بهتر بمسالة زينة ومسالة تبرج ومسالة أب مسالة هني. طبعا دسبيك خد تعالى يعني أم ذكر عندنا بفي نعمتها هني خد تعالى قلت والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. دبي يعني حيوانات زور تشكرنا جبو خاطري هن جوار ببي دفء بمعنى شلو يعني وقت هريا باز برشا حيوانا جلود حيواناتا هونش خورا بفصلين هونش خور بكن تشك هون الخو بكن اف مثلا جاكيتن جلدن جلدي فلان حيواناتي فلان حيوانات اف تمام جبو خاطري بي و سرمايه وبحمينه. خديت بيجي والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم. إذن خد تعالى دبيجي دبي أف أفاي أو نام تشكرنج بو خاطري ببي سهك جورا ودار وأونا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر أو تشك أو جل هون جبو وبحميني أجري أو حرارتها روكي. خدي قوتيا يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم. ما جل وچک ما چکرنا ما پایا کرنا ما جور خلقانا جبو خاطره هون سوآتا خو عورات خو هون بي وشرن. فجبروا له اختيكو بابي ما ادم اختيكو او ديام حوا اختيكو جنت پایا دبي پشتی جدارا گنم خوارن دبي عورتا وا چبو دبي فطفيقا اختيكو عورتا خديتن دبي فطفيقا يخصفان عليهما من ورق الجنه. يعني دبي او داري جنتي دا شبلي داري جنتي شخور كرن ستار شخور كرن لباس عورتا خو بي حماندن. فولو انسان بدائي اي عصور القرون اي بيشي دبي اولي شبه تعظيمه. Fe çiqasî tehaddur çêbû, çiqasî pêşketin çêbû bi însan re, çiqasî bêhtir nêzîkî medeniyetê bû, çiqas çekê xwe bêhtir li xwe kirin. Yanî ana dewletê Ewropî bi xwe jî carê lîbasê we gelekî yanî heta pîrekê wan e, heta sikura wan e dihiştin xuya bikî. Fe lîbasê we muhteşim bûn. Welakin ev seratê moda û modêl û ev ne yanî însan yanî ji tewr derxistin meselê yanî însan vegerandin usûrê cahîlîye, usûrê kevn. Yanî çawa însan tazî bû dixwest wî vegerênin tazî. Me eno însan çiqa pêş dikevê bêhtir xwe yanî çeka li xwe dike bêhtir xwe yanî laşê xwe diveşêrê. Fe Xwedê gotiye ya benî Ademe qed enzelna aleykum libasen yuwarî sewatikum we rîşa we libasu teqwa zalike xeyr zalike min ayatillahi leallehum yezzekerûn. Îzen Xwedê me dizekirênê bi minneta ew bi nimeta çeka inu me çek ji wer çêkirin me hûn pê sewata xwe ewreta xwe hûn pê veşêrin we libasu teqwa zalike xeyr lê berî Çekê cil, Libasu teqwa zalike xeyr yanî ê ku teqwa dilî de nebe yanî çi cil lê bin feyde nakî. Xwedê Teala men'a me ji zînetê nekiriye. Bera cilê me xweşik bin, bera cilê me paqij bin, bera cilê me new'ek ji zînetê tê de hebe welakin hudûd û dewabit. Xwedê Teala gotiye Qul men harreme zînetallahi elletî exrece li îbadihi wetteyîbatî mine'r-rizq. Xwedê Teala dibêje Qul men harreme zînetallah kesî heram nekiriye. Çê nabe kes heram bike. Ev zînet Xwedê yanî dimna dewabit û dimna şurût ber xwe bizeyinêne. Yanî meselen zilam ji pîreka xwe re, pîrek ji zilamê xwe re xwe ji hev dûr bizeyinênin. Ema ez ne zî xwe ji şar'ê re zeyinênim. Yanî Gotinek heye dibê kol ma ye'cibek û ilbês ma ye'cibin nas. Ev gotin xelet e. Ez ez ê li tiştê ez bo diecibênim ez ê li xwe kim. Tiştê ku Xwedê jê razî bê ez ê wî li xwe bikim. Ne tiştê ku ez ji ber ku tu li razîbûna xelkê bigerî ana gelek ji evayê ku ser ser'ata û moda û modêla dimeşin Ew li razîbûna xelkê digerin. Dixwazin xelk behsa we bike, wella cilê wî û maşallah û ser modêla nû e û ev yanî rîda'un nas gaye la tudrik. Tu nikarî xelkê razî bike. Hinek wê bê wella xweşik e û hinek bê nexweşik e, hinek bê kin e û hinek bê dirêj e û hinek bê teng e û hinek bê fere ye. Fe îzen meqayîsê xweşikbûnê wene gerek em bistênin ji tiştê ku Xwedê jê razî. Bera Xwedê ji te razî bê, kî xeyîdê, kî xeyîdî bê ber bi xeyîdê. Fe weke yê şair dibêje, dibê feleyteke dibêje Xwedê Teala feleyteke tehlû wel heyatu merîretun. Bera tu razî bê û dinya tehl bê ne mişkile ye. Xwedê tenê razî bê. Feleyteke tehlû wel heyatu merîretun we leyteke terda wel enamu xîdabu we leyte lezî beynî we beyneke amirun we beynî we beynel alemîne xerabu. Îza sahha minkel wuddu felkullu heyinun we kullu ma fewqet turabî turabu. Yanî tiştê ser rûyê erdê hemû wê siba bibê ax wê herê bin erdê ti feydê nadê te çiqas ji te razî bin ji te nerazî bin ya muhim tu li Xwedê tu Xwedê razî bikê ji xwe bi lîbasê xwe bi teserûfatê xwe bi emalê xwe bi hemû tiştî ya muhim inu tu Xwedê tu ji te razî bê. Fe Pêxember aleyhî selat weselam yanî gelkî guh da meselê cila. Xwedê Teala dibêje, Ya benî Ademe xuzû zînetekum inde kullî mescîdin. Yanî her careke hineka gotiye mescid bi mana inu mizgeft û hinka gotiye mescid bi mana weqti selat yanî wextê tê çê sicûdê xwe bizeynênin. Yanî tu herê mizgeftê bi rê cilne paqij, xweşik, minasib li te bin. Me'elesef Yanî hinek tên camîya meselen ew derdikevin bi cil ne û lo şolê xewê û bi cilê kin û ê riyada ew fe me'elesef ne minasibî wê cihê ku tu heriyê de. Fe cilê ku tu li xwe bikê, çekê ku tu li xwe bikê bera minasib bin devera li kullî meqamin meqal wek dibêjin fe her deverek tiştek jê jêr minasib e. Yanî bisawirênin ino pêxember eleyhî selat weselam carna cêş kamil disekinand Wextê ku ji xezwê divegerihan, ji dervî Medînê disekinand. Yek dişiyand ku her bêje ehlê Medînê, bêje pîrekê sehabe, bê ve zilamê we vegerihan, ji bo xatirê hûn. Xwe ji wa re bizeynênin. Meyzê Pêxember eleyhî selat we selam çiqa ewlo dûr dimeyza. Fe îro gelek durûrî ye mesela ino zilam û pîrek wek me gotî hunna lîbasun lekum û entum lîbasun lehun. Çiqa pîrek xwe ji zilamê xwe re xwe bizeynênê û cilê xwe şikl xwe bikê bere xwe bizeynênê. Yanî Xwedê hij wilo kiriye. Ema ino ji şer'ê re na. Ma'el-esef pîrek gelek pîrek hene di malê de hiş xwe nînin û cilê we ne paqij in û bêhna we ne xweş e. Yanî zilamê we tê wel'îyazu billah naxwazin çav menzara we bikin. Ema wextê ku derdikeve şer'ê yanî herî zînet û tiştê herî xweşik û paqij te dîl xwe dike. Ev ne eksê ku yanî rastiyê ye. Gerek pîrek xaseten îro ji bo xatirê hîfazê ser zilamê xwe bike heta jê werê xwe Xweşik bike, xwe bizeynêne, xwe cilna paqij xwe bike, heyş xwe hebe, mireteb be. Ji bo xatirê yanî hîfazê ser zilamê xwe bike. Ji bo çavîna ne ji derve bê. Çavîna ji hundirû wî têr bê. Çêtir e derkeve çavî derkeve bi der bê. Fe tiştin hene di şerîetê de jî meselen aniha Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam meselen mesele herîr, hevrîşim em bêjim kurmancî çê nabe yanî libasin hene ji adaba ino heram e însanê misilman xwe bike. La telbîsul herîra fe innehu men lebisehu fid-dunya hurime minha fil-axire. Dibêje dibê Pêxember aleyhî selatu weselam carkê raştiye hinek herîr, hevrîşim û hinek zêr. Herîr kiriye destê rastê de û zêr kiriye destê çepê de. Gotiye de ê ku ji zilamê ummeta min vel xwe bike dibê dibê hurime minha fil axira fe ezeheb wel herîr helalun li înasî ummetî heramun ala zukûrîha. Çi manê illet hikme li vir çi ye? Ino zêr û herîr heram e ser zilam e helal e ji pîreka re. Çima? Ji ber ku hevrîşem nerm e. Yanî wilo niûmet tê de heye. Fe wextê ku zilam li xwe dike, zilam tebîeta wî ino xişûnet pê re hebe. Ne wilo mayî bê, wilo sistik bê weke yanî weke cins latîf yanî em bêjin. Ema pîrek bi esl bi tebîeta xwe yanî me got em cins latîf e yanî niûmet pê re heye. Fe yunasîbuha ino ev hevrîşim bêhtir munasibî pîrekê ye ji zilam. Ema zilam yanî el celed û el quwe û el yanî weke dibê el xuşûne yunasîbuhu. Zêr taban ebhasê ilmî ê dixtor dibêjin dibê zêr madeneke eşîa jê derdikevin. Ew eşîa tesîrê li hormonatê cinsî ê zilam dike. Fe heta carna dibê yueddî îlel uqm yanî uqm li cem zilam çêdike wextê ku zêr li xwe bike. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam carkê dîtiye yekî sehabî ku stîlke zêr di teliyayî nede, divê rabû rahiştiye de û avêtiye. Gotiye, Eyuhibbu ehadekum en yeda'a fî isba'ihî ew fî yedihî qit'aten minen nar? Sibe ev ê te bibe qit'ek agir. Fe îzen çênabê zêr û hevrîşim, herîr, ji zilamê ummetê re ema ji pîreka re caiz e. Illa halatin hene belkî ta hineka gotiye fuqaha gotiye mesalê textoriyê belkî carna yanî illa vî lîbsî li xwe bike welew zilam jî bê fet û pê heye ema wekî dî çênabê. Pêxember aleyhî selatu weselam ji adabê çeka in wextê ku cilê xwe li xwe dikir ewil çî bi rastê dest pê dikir. Fe mesela zê çakêtê xwe xwe kum ewil çî destê rastê piştre destê çepê. Ew ez ê delinga xwe ewil çî ya rastê piştre a çepê. Fe pêxember aleyhî selatu weselam kane yuhibbu teyamune fî kullî şey yanî bi rastê dest pê bikê hemû tiştî de fî telebusî fî lîbasî we fî heta teneulîhî sallallahu aleyhi ve sellem yanî heta nû şekala xwe dixwest yanî a rastê nûka a çepê. İzen zêr û herîr Pêxember gotî aleyhî selatû weselam Herreme lîbasel herîr we zeheb ala zikûrî ummetî we ehelle li înasihim dibê carkî zilamek Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibê hingî mu'ceb bû bi xwe dibê lebîse lîbasen ew dibê lîbasel herîr we kane yemşî fî hulletin tu'cîbuhu nefsuhu Wilo nefsa xwe eciband û yextalu fî meşyetihî yanî tekebburê dike ser rûyê erdê dimeşê dibê îza xesefe bihî bihî îz xesefe Allahu bihî. Ew erd lê xesifan fehuwe yetecelcelu fîha îlâ yewmil qiyame. Heta roja qiyametê yanî diezibê bi wî ezabê ku Xwedê jê re şiyand. Şi'rek heye Ebul Etahiye şairek dibêje, dibêje Îzel mer'u lem yelbes thiyaben minet tuqa teqellebe uryanen we in kane kasiya. Yanî dibe ku teqwa Xwedê dilî de nebe û xeşyeta Xwedê, tirsa Xwedê dilî de nebe, ew ne yanî çi cila li xwe kê ew uryan e. Yanî bi mane bê bê çek e. Feîzen yanî şirûtin hene ê ê çeka cila ji zilama re jî û ji pîreka re jî. Ji zilama re Yanî ew şurût û lop sifkatî ino divê satir lil ewra bê, yanî ewreta zilam neqebîna navik û kabokê de ye, ev divê tiştek ji va xuya nekî. Fe ji ber wilo ana hinek va kenzê kin li xwe dikin, wextê ku xwe tawênin ewreta wa xuya dike û xwe ew vêce musîbet ino hinek tên wilo tên camiyê jî, mizgefta jî, wextê diçin sicûdê pişta wa hemû xuya dike, ewret xuya dike, fe îzen mêja te betal bû yanî. Û vêje êl pey te ê pişte te dibînê te yanî te ew jî eridan ji guneh re. Fe îzen çê nabê yanî wextê te li xwe kir tişkî dirêj biheys ku wextê te xaseten meselen wextê yek şixula debê keda sînaa îla axirî yanî herekata dikê xwe tawênê xwe dikê bin seyara de hej xwe hebê ino ewreta wî ne dernekevê û hej xwe hebê. Îzen ya ewil ino satir bê ya duduwa ino ne şefaf bê sewan ji zilama le were pîreka yanî rengê cisim xuya nekê yanî di bin de yanî zahiren dibê la yeşuf wela yecuf we en û ne teng bê Teng, cilê teng yanî sewan ji zilama re wele ji pîreka re ji her dikare çênabe ji ber ku heta textora gotiye ku tu madar sihî tê de hene yanî deverin hene hebs dike dewra demewî yanî nahêlê xwîn xweşik bigerhê ew meselen cilê teng tesîrê li zikureta însan bike yanî ew yê pîrekê meselen Cismê wê ne weke dibê coğrafya cismê wê ne avayê wê ne xuya dikin yanî weke eno fe ev ne divê ne teng bê ji bo xatirê nedê xuya kirin. A pey re eno israf jî çeka de nebê yanî me'lesef hinek hene yanî carkê yekî ji reqemek ji mir got min ji bîr kiriye bes bi melayîna bû çakêtekî cild bû. Çakêtekî cild bû yanî ekîd zêdeyî milyonekî got vêce du milyon bûn sê milyon bûn nema tê bîra min teyb wele bi cewaba min tê bîra min min got ma qey teyareye tê bê bifirê yanî ew ew çakêt fe fe ew ew çakêt ê ku israf e ev tirabê bi çakêtkî bi du sê milyona li xwe bikê dikarê bi du sê milyona çakêta ji harikî re bikirê ji feqîra ji feqîra re ji 20 sih feqîrî re tê bikirê yanî. Fe israf çênabê di çeka de. Ji pîreka re ino çek, cil divê fere bê yanî fetfad bê, cismê wê ne tê de xuya nekê û subhanallah yanî çek û berê kurdî ê berê diyê me li xwe dikirin û pîrkê me wellahî ji wa xweşiktir nebû. Yanî menzer bû, tuhfe bû û bi nefsil weqt star bû. Ev fistan û xiftan û weke tu bê çi di gotinê de çepûn cem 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 miletê ereb jî yanî ew zebûn di gotinê de yanî çekê berê hemû lo star bû me'l esef wek me gotî yanî berê star hebû ema aniha yanî heta di vê qamişloka me de yekî xitiyar emrî belkî 70 80 sal bû carkê ji min got got carkê ez sûkê dimeşîm min dît pîrekek lî ewel car di qamişlo de yanî kin li xwe kiriya. Taban ser gwîzekê re piçekî yanî wilo got halem tev de wilo kom bûbû yanî tişkî ecêb bû me'l esef yanî berê ev tişt nebû yanî çi misilman çi mesîhî heta tê bîra me pîrekê mesîhî ya bi xwe jî hicab şerpek davêtin ser serê xwe. Vêca ev ser'a moda û ev ewlema ku çêbû ev wesailê telfizyon û ev mobaylat û modêlat û ser'at kirin dinyayê de û ji eflama û ji muselselata elimîn ev çekê wilo fadih me'l esef. Fe evna ma'al esef min dixwend ev cilê ku qetahayî ku xort û keçik li xwe dikin wilo mişeqşeq û mumezzeq yanî berê ku wilo li xwe kiribane wê gotiba qey feqîr e aniha na ê têr va li xwe dikin û bûye modêl. Fe ew cil kî kî semmimandiye musammîma vê cilê ev cilê wilo qetehayî ê ku wilo kabokê û rehnê wa didê xuyakirin musammîma wê ne pîrekeke ji taîfe ubbad şeytan e. Îbadetê şeytan re dikê ew musammîma vê vî çekî ye. Ê wextê ku îbadeta şeytan bikê ji xwe wê tiştek wilo wê pêr derkevê ma wê tiştekî baş jê pê re derkevê. Fe yanî hêviya me ye ino mujtemeyê me mujtemeyek paqij e, mujtemeyek misilman e. Meselê hişmetê, sitrê, efafê, paqijiyê, starê gerek em hey jê hebin. Ewrat feydê nadin te. Ti ti li razîbûna xelkê digerihê û Xwedê heq û ku ti li razîbûna yî bigerihê. Îden adabê çeka ino Ewelen ew çekê ku tu li xwe bikî helal bê. Helal bê bîmane ino ji mesderê wê helal bê, libs lîba yanî sun'eta wê helal bê. Meselen ne cildê xinzîr bê, ne tiştin yanî muharrem tê de hebin wek me gotî û seref tê de nebê. Ya dî ino teşebuh nebê yanî zilam bi pîrek wele pîrek bi zilam. Pîrek Tebîetek wê heye, pîrek weke bê em bêjin fîzyolojekî wê wê heye, zilam başqe ye. Yanî her yekî cilek wa wa dimeyizênê ema zilam û pîrek bibin wek hevdu musîbet e yanî. Pêxember aleyhî selatu weselam lanet li we aniye gotiye la'ane nebî sallallahu aleyhi weselem er-recule yelbesu lebsetel mer'a wel mer'ete telbesu lebsetel recul. Fe yanî lanet lê hatiye. Mana lana çi ye? Ino el-terd min rahmetillah azze we cel. Yanî gerek teşebuh pîrek pîrek e zilam zilam e her yekê çekin wê hene ew çekin wî hene wê pê dimeyzênê. Ya dî eno ne teşebuhê bi kufara bikê bi çekê wan e ew meselen ecnebî ye. Ji ber ku her mujtemeek tebîek wê heye, seqafetek wê heye, eqîdek wê heye, dînek wê heye. Em nikarin yanî xaseten eno carna çekin evê balê tên yanî. Ew ê aniha balê gelkî daric bûye nav mujtemeyê me de. Wextê ku tê heya ji we werê meyzênin no meselê teqîmê ji ber ku em nizanin mezderê we çi ye, çi mewad lê bûye ne rast in xwe bikê. Ya dî hej jê hebe çi ser danîne. Yanî carna meselen rusûmatin hene ew nivîsandinin hene. Carkê xortekî ji min got, got bi îngilîzî ev marka cab. Cab Got tercema wê na sê gotin in, mana wê dibê ene şaz wa eftexir ennî şaz. Yanî ê şaz cinsî yen vê ev şîara wana ye. Fe ne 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 minasibî seqafeta me ye yanî em şuûbê em nabê şerqî û xerbî ev kenu yanî ê xerbî pêşketî ne û em şerqî in û em mutexelif in na em bê em misilman in em Em serê xwe bi dînê xwe bilind dikin. Dînê me hîfaz ser me kiriye bi hemû tiştî. Heta meselê çeka û cile. Ya dî gotiye ino ne lîbasê şuhretê bê ji bo xatirê pê werê naskirin. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê me lebîse lîbase şuhretin ew thewbe şuhretin fi dunya elbesehu Allahu thewbe mezelletin yewmel qiyame. Yanî pê zelîl dibe. Yanî ez çek li xwe dikim ji bo ez ji bo xwe ne ji bo xatirê. Ya dî me got teyamun yanî bi rastê dest pê bike çi bê. Pêxember aleyhî selatu weselam kane yuhibbu zalik. Dua jî heye yanî wextê li dua wê ne bi xizana cila ve bike ew bi mirêkê ve bike. Ev dua henê ji bo xatirê çiqa te got Allahümme lekel hemdu ente kesewtenîhî Es'eluke min xeyrîhî we xeyrî ma suni'a leh we e'ûzû bîke min şerrîhî we şerrî ma suni'a leh. Ev dua mexsûs e bi wextê însan çekekî nû li xwe bike. Ji ji başê cila rengê spî ye. Rengê vekirî wilo yanî weke dibê tişkî wilo nefsîyen murîh e yanî bi eksê cilê girtî. Fe Pêxember aleyhî selatu weselam heta di hedîsê de gotiye, gotiye ilbisû thiyabekum البسوا من ثيابكم البياض فإنها خير ثيابكم وكفنوا بها موتاكم يعني وقتی انسان دمرێ خۆ دکێ سپی وەختێ کو کەفەن وەختێ کو دچێ حەجێ ئەو لباسی ئەحرامێ سپیە و ولو سپی یعنی وەکەت بێ دەلالەتا تەهارەتەیە پاقژبوونەیە. Pêxember aleyhî selatû weselam hij çekê spî dikir. Çekê me rol xwe bikê bere paqij bin, ber xwe şik bin. Yanî me wek me gotî dînê me welakin dûne îsraf yanî bere xwe şik bin wek me gotî ne ewî çakê tê herê bi du milyona bi sê milyona bi çar milyona herê li xwe bikê. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam la yedxulul cennete men kane fî qelbihî mithqalu zerretin min kiber. Fe Pêxember aleyhî selam dibêje dibe ê ku misqal zerre nefs mezinayî dilî de hebe nakeve cinnetê de. Fe yekî ji sehaba fêm kir inu ew mesela çek û wana ye, got ya Resûlallah em dixwazin inu cilê me wilo xweşik bin, paqij bin, şekala me wilo paqij bê. Pêxember aleyhî selatu weselam got ne ez behsa vê nadikim. Ve innema el kiberu el kiber Beterul heq we ğemetun nas. Eno yanî haşa nefsa xwe mezin kê ser xelkê, tealî alen nas û îtîrafê bi heqiyê nekê. Ev e nefs mezinayî. Ji adabê çeka eno paqijî wek me gotî Pêxember aleyhî selat weselam gelkî deqîq bû. Digota sehabê xwe digo kûnû keşşametî beynen nas. Digo hûn mumeyyiz bin li pêşiya xelkê. Yekî sehabî dibêje dibê Innî uhibbu en etezeyyene lî zewcetî kema uhibbu en tetezeyyene lî. Bera yek paqij bê, bera yek dibê Pêxember aleyhî selatu weselam carke yek dîtiye porayî wilo incolî ye û wilo gij e, dibê Pêxember aleyhî selam gotiye de ku qey te tiştek nedît şek te tu pora xwe pê şahîk bikê, tu pê rûnênê. Dibê carkê dî yek dîtiye ye cilî lewitîne. Fe gotiye de go ema wecede hâzâ mâ'en yexsilu biha thewbeh? Fe Pêxember aleyhî selatu weselam mîsalek ji me re aniye ser li mêjê. Dibêje eraeytum lew enne nehran bi babi ehedikum yextesilu minhu kulle yewm xemse merrat hel yebqa min derenihi şey? Dibê yanî ku çemek di pêşayekî ji we re herê û rojê pênc care xwe di wê avê de bişwê. Ma wê wê wesex tiştek ser bimênê? Got na. Got kezalike meselu salawatil xems yemhu Allahu bihinne el xetaya. Fe îzen mîsalek wilo Pêxember aleyhî selatu weselam ji me re tênê ser mesela paqijiyê û limêjê. Ew lîbasê ku însan li xwe bikê yanî inu satir bê ewreta wî nav veşêrê taban wek me gotî ewreta zilam mîne surre îla rukbe qet'an divê ev xuya nekê ya pîrekê cemî'il cism ma eda el wecih wel keffeyn gorî fuqeha û şerîetê daye xuya kirin. Yehrem en yecurre thewbehu xuyelaen yanî ino yek wilo cila xwe bi xwe ve û pê ve dixiriqê ji nefsmezinayî. Yanî ji ber çi nehî hatiye ev cilê wilo ê dirêj ji ber ku wesexê û wana bi xwe re dikevê erdê de dikevê nav lingî wî de dikevê nehî hatiye. Fe pêxember dibêje aleyhî selatu weselam la yenzurullahu yewmel qiyameti îla men cerre îzarehu bataran yanî ji bitrîtîkê. Ji adaba jî ino wextê ku yek cilê xwe xeyirandin gerek ne ji pêşiya xelkê ve bê. Çi çi xort pêşiya xorta wala keçik pêşiya keçika yanî bi sitir. Ew meselen di malê de bira pêşiya xwe hê ew heval pêşiya heval ev temam Çê nabê yanî. Ev ne heta ino zarokê xwe re bêjin ino ev hey ji va mesailê hanê hebin yanî çekê xwe ji dêla ji pêşiya hevdû ve. Xaseten nuqtek heye muhim gelekî ez dixwazim behsê bikim. Mesele wextê mero diçê mehelatê cila, mehelatê elbîsê. Xurfenên piçûçik hene xas ew yê tebdîl e yanî wextê diceribênê li xwe dikê ka lê ye qiyasa wî ye wele na. Me'elesef hinek ji Xwedê natirsin kamîra dixistine wa xurfe de. Yan heta lampenin derketine di lampê bi xwe de heye kamîra muraqebe dikê ino û tisewirênê Çi dikê? Fe heya ji wan were, yanî ino xaseten pîrek ne di mala xwe de bê, cilika xwe nedeynê. Ji ber ku eman nîne, tu li mehellata bê, tu li ku dê bê, gerek em hey ji va mesele hebin û em ji zarokê xwe re bêjin, em ji pîrekê xwe re bêjin. Em dixwazin ku ev meselê hanê. Em zarokê xwe ser ev jî ji adaban e. Em zarokê xwe ser ava bikin, em zarokê xwe ser bielmênin. Fe hêviya min ji Xwedê Teala ye me bike ji wa kesê ku yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehsene û me bike ji wa kesê me û zarokê me û namûsa me bistirênê, pîrekê me û keçikê me bihefzênê û bistirênê û xortê me hîdayet bikê û berê we bidê xwe înşallah teala. Em wilo hatin dawiya xeleka xwe ya îro. Ez dibêjim ti pirs me re tune ne. Hûn bimênin di xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.